Kumpi Masate a lian 6. Solomon in Topa biakinn lam. Egypt gam panin Israel mite a paikhiat zawh kum 400 le kum 80na, Israelte tungah Solomon uk a kum lina, a kha nihna ahi Ziv kha-in amah in Topa biakinn lam ding kipan hi. Kumpi Solomon in Topa adingin a lam biakinn a sung pi 90 sau in, pi 30 zai a, pi 15 sang hi. Biakinn mai-ah a inn lim pen biakinn a zaina zahin pi 30 sau a, inn mai lamah pi 15 sang hi. Tua ciangin amah in biakinn adingin a pualam a kihui tawlette a bawl hi. Amah in biakinn pangtuak le a nunglam biakinn kawm kimkotin a kawm tungah zong inn lam a, a kimkot a pangah inn dei bawl hi. A dawl nuainung pen pi 7 le a lang zai-in, a laita pi 9 zai a, a thumna pi 10 le a lang zai hi. Kawm sungah inn kam a lut loh nadingin amah in inn pualam pang kimkot adingin a nanna singbekte a bawl hi. Biakinn a kilam ciangin a kitawhna mun panin a kibawlsa suangte tawh kilam hi. Tua ahih manin a kilam laitakin hei ahi a, sek ahi a, sikna zat khat peuhpeuh ahi zongin a gingte biakinn huang sungah kiza lo hi. A dawl nuainung lut nading pen biakinn leitaw lam pangah om hi. A dawl laita ah kahlei zui-in kipai-in, a dawl laita panin a thumna ah kipai hi. Tua ahih ciangin amah in biakinn lamin a zo hi. Amah in innkamte khungin tamtak pekte tawh inndap a bawl hi. Amah in a inn buppi tungah a kilam behte zomin, dawl khat ciangin pi 7 le a lang sang ciat a, tamtak singte in a biakinn tawh kizom hi. Tu-in Topa thu Solomon tungah tung a, nangmah in na lam hih biakinn tawh kisai-in ka thukhamte zui-in ka ngeina kipte mang a, ka thupiaknate khempeuh kemin, tuate na zuih leh na pa David tungah ka gen thu nang tungah kong kipsak ding hi. Tua ciangin na lam biakinn sung Israel mite lakah ka teng ding a, keima mi Israelte ka nusia kei ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Solomon in biakinn lamin a zo hi. Amah in tamtak pekte tawh biakinn sung kawmdap hi. Sual panin inndap innsunte dongin amah in sing tawh a sunglam tuam hi. Tua ciangin amah in taksan pekte tawh a sual tuam hi. Amah in sual panin innsun dong inn nunglam pi 30 tamtak pekte tawh lam a, amah in siangtho pen mun biakinn sung nung dingin a inn sungah a bawl hi. Biakinn sung nung mai-a inn sung pi 60 sau hi. Inn sunga om tamtak singte tungah umgah le pakpalh lim kigelh hi. A vekpi in tamtak a kidap hi a, suang kimu lo hi. Amah in Topa thuciamna singkuang koih nadingin a sungtawng penah biakinn sung nung a bawl hi. Biakinn sung nung pi 30 sau in pi 30 mah zai a, pi 30 mah sang a, amah in kham citak tawh a zut hi. Amah in tamtak sing biakna tau khat zong a bawl hi. Tua ciangin Solomon in kham citak tawh inn sung zut a, biakinn sung nung mai kantanin kham khainiang khunga kham tawh a zut hi. Amah in a inn buppi a zawh dongin kham tawh a zut hi. Biakinn sung nung a biakna tau buppi zong amah in kham tawh a zut hi. Amah in biakinn sung nungah olive sing tawh kherub nih bawl a, pi 15 tuak a sang hi. Kherub kha langkhat pi 7 le a lang sau in, kherub kha langdang khat pi 7 le a lang mah sau a, a kha langkhat mong panin a mong langkhat dong pi 15 ahi hi. Kherub a dang khat zong pi 15 mah sau a, kherub tegel a sauna le a piandim kibang hi. Kherub khat a sauna pi 15 hi a, a kherub dang khat zong tua zah mah ahi hi. Amah in biakinn sung tawng nung penah kherubte a koih hi. Kherubte khate kizal a, khat kha in kawm banin a dang kherub kha in a kawm langkhat ban hi. Amau kha langkhat tegel inn laizangah kituah hi. Amah in kham tawh tua kherubte a zut hi. Amah in a sungnung le a puanung inn deite a kimkotin inn kawm khempeuh tungah kherubte le nisuh kungte le pakpalhte a bawl hi. A sungnung le a puanung inn dei sung inn sualte amah in kham tawh a zut hi. Biakinn sungnung lut nadingin amah in olive sing kongkhak pekte a bawl hi. A bang tungzawlte kongkhak khuamte in kiu nga piangsak hi. Amah in kherubte, nisuh kungte le pakpalh lim kibawlte tawh olive sing kongkhak pek nihte a tuam hi. Amah in tuate kham tawh zut a, kherubte le nisuh kungte tungah kham a theh hi. Tua bangmah in amah in kiu li nei-in biakinn sung lutna olive sing kongkhak khuamte le taksan sing kongkhak pek nihte a bawl hi. Kongkhak a pek nihte kikhepin a dang khat kongkhak a pek nihte zong kikhep hi. Tuate tungah amah in kherubte le nisuh kungte le pakpalhte bawl a, tua a bawlte tungah a tukimin kham tawh a zut hi. Amah in a kisek suang gual thum le tamtak sing gual khat tawh a tual sungnung a bawl hi. A kum lina Ziv kha-in Topa biakinn a bulpi kipan hi. A kum 11na a kha giatna ahi Bul kha-in a na khempeuh le a kigen khempeuh bangin kizo hi. Amah in tua a lamna-in kum 7 sung hun a bei hi.